ensilla al hombro un tostado, que como marca evidente, se ve la marca patente porque está recién quemado. Lo anda de rindi bocado a ese chuzo escarciador, y otro tostado superior tiene un poco más atrás, molestando a los demás por travieso y mordedor. En la radiante mañana, pisando el trébol fresquito, con su tropilla al tranquito, salió Gregorio Maidana. Cuando el gallo tocó de ara, salió desde el toldo viejo, y entre sus pingos parejos, de escasamente 6 años, trae 2 overos castaños y una yunta de azulejo. Pa' que lo envidien alguno, como algo que gusta y brilla, trae Maidana en la tropilla, una yunta de lobunos, pa' trabajar con vacunos y florearse en los corrales. Son pingos excepcionales, con su encuentro macizo, si hasta parecen mellizos por lo que son tan iguales. Pero lo más imponente que en la tropilla se ve es un flete pangaré con un lucero en la frente. Otro pangaré atrayente lo empareja de inmediato, y al alzar del vuelo un pato pegando 2 espantadas quedan de orejas paradas como para hacer un retrato. La madrina es una oscura que a su tranco acompasado brinda el cencerro cuadrado sus notas a la llanura. Si hasta su estampa y su altura le dan aspecto brilloso, y el brillo del pelo hermoso también le presta su ayuda pa' que parezca una viuda con su luto figuroso. Después el hombre ya esquiva un charco de barro duro y sigue sin mucho apuro por el mismo rumbo que iba. Lleva su mirada altiva bajo el ala del sombrero que le va formando alero, quitando al sol su reflejo, y allí se pierde a lo lejos la figura de un campeón.